Ndani ya ndani ndo mwesha marahaba. Nyi ma journaliste mwadja pvanu. Nele tengo ikao lidja pvanu ho djumnifu halo. Nirenge anzima yinu tsena nipveshe marahaba ye région le bavu la Ngongwe. Hususwan emidji 19 ikao waamini ze fikira zahangu. Wakana wendji harumwa nyi ngamdjuwao ukana ndjaparo fanya siasa. Sha leo ndo handani nakaundja harumwa ze ndrongoo zinu. Eze fikira mshindzi nazibaliya harumwa emaraya, ikao e démocratie participative, itsongo emaraya, wo windji wahao, wanitsauwa, wanipveha usoni, haukana wanika e place ya raru, ya le bavu la Ngongwe. Tsishukuru ya halisi, no neze ankili, na ula heli ikao emaraya ya Ngongwe, yabaliya e siasa yahangu, ni siasa jimla, emezi mili yapvira, handisa ze pré-campagne, udja harumwa ze campagne, uliho zipviri ya hawa ya amani, kapvatsi mndru ya manana mwananya, haini mwanadamu, hashindi, hende yatsauwa, ye mndru ikao wakaumona maslaha. Ama ndeli mzini ndawo nyontsi pia, ngamdjuzisao, ezaripvia pvanu leo. Ezaripvia pvanu leo, handa le fumvu la handani, ndo umakinisha wa Ngongwe, ukana izo wazitsaha, tsizi kutadjia, haukana emana wakofanya lila, wakahandza ni continue, yaani nikazane, uwawanilia, harumwa emarengo mbali na mbali, yahe ntsini opvondze. Apvo nge le fumvu ilo tsilikubali rangu leo, rangu suku ze voti zatolwa, ukana ngamwanilio Ngongwe, na haini ndrongoo za Ngongwe, ikao wadjohandza nike dami nao, hau niwatrende, ngami tayari, haukana izo ndizo wakahandza, yo nde mana wanipveha wararu, harumwa wandru sita, ikao wo sita, wandru ikao waivu siasa, wandru ikao watrendewa ni wandru wendji, watrendewa ni parti za siasa, watrendewa ni makungumanyo yahe ntsi, no ye Ngongwe watsauwa, wanitrendeze nidunge ze parti mbili za yezi, ila CRC ne Orange. Apvo upande uwo, tsikahudja nambie Ngongwe uka tsikubali, rangu leo, ngami mndru wa siasa, nami haini ndrongoo zahanyu, haini ndrongoo zahe ntsi, hama ndeli mdjuwao rangu mwandoni, nandisa za zizinu, tsifanya conférence ndraru, zahusu ye dialogue national, zahusu ye dialogue politique, nakautsaha ye makungumanyo jimla yahe ntsi, wahadisi ili ze ndrongoo zende kiwastwa. Mwono ili ze siasa zapvira, apvo makungumanyo yatsundjia, sha ima wandjia, wafanya hazi ya kidhwamana, haukana riwaswili, hata ikuru watowa ze résultats za, ze natija, kamdjaishia mndru ya sandzihani, kamdjaishia mndru yafanya baya, upande uwo ambesho marahaba, haukana usiku ze natija zatolwa wizo, mi nde mndru narengo mrongoo okuru, yapvo tsiamini ke maraya, ne makandida wasaya, wanishilia, ema utadjuwa hangu, wakati fanya hila, upande uwo ambesho marahaba, emaraya. Eza pvili, ndo ukana, ngamdjuwao nyontsi pia, ukana ika wadja e démocratie participative ya Tanzanie, hama ndeli namwambiani, tsamba ukana ngamwendo, na uzise wala wandruma, ili ridjuwe omwendo rendawo, harumwa e deuxième tour. Na nyinyi ngamdjuwao ukana, eheli ze ndrongoo zapvira, mimi, tsipvehwa ni maraya. Apvo ndrongoo nambo pvanu, ngamwambo, oliho, ndizo emaraya watsauwa. Rende harumwa ye majadiliano, rangu ze natija zatolwa jimla ni Cour suprême, tsihadisi dami na emaraya ikao wanirumu, holiho, ndeli mdjuwao, ukana ehazi ya député, ya wandru pia walo pvanu, wadjuwa ukana zinu problématique transversale, c'est-à-dire zinu problématique za ntsi jimla, sha ima za zezindji, ngazifanyao harumwa le bavu. Yapvo apvaha, ngasina janibu mbili, kaonde zendo deuxième tour, yapvo karina udjo utsauwa, shiliyo na shitsiyo. Ngaridjo utsauwa holiho, nde ze janibu mbili ziliyo. Ishelee, surtout nanyi ma journaliste, haukana ngetsaho mndru yaelewe, emana mndru atsauwa zinda zi. Karitsauwa harumwa ezili ziliyo. Izo nde ze ndrongoo ridjo hamba pvanu leo. Eze janibu mbili kaonde zahenda, ngaridjuwao ukana wendji, harumwa emaraya, waamini ukana emwendeleo usoni wahe ntsi, ikao utulwa usoni ne raisi wa jamhuri wa Komori, ikao ubaliwa harumwa le bavu la Ngongwe ne directeur de cabinet wahahe Belou, ne secrétaire d'État Junaid, yapvo wo ndo mwendeleo ikao harumwa ze natija zatolwa, ye maraya wakubali, uka mimi wa raru tsihundru 11%, ye wa handa ahundru 40,27%. Ikao wo nde yatolwa ne janibu yaimiliwa ne raisi jimla wa ye Jamhuri ya Komori. Upande uwo, ye maraya wakaandza wanambie ukana, ye mana rafanya ilio ndo uka rikubali ukana eze fursa zabalwa ni raisi, sisi riamini unu Ngongwe, nasi hakuu riamini omtsanganyo wahe Ngongwe, ukana awandza nimweshelezi zeni, rangu indépendance yahe Komori, udja lelo, lelo ndo handa mwana Mdembeni yakaurenga Dembeni haeshe, kabla yarenge uziwani. Yapvo ngamdjo uka rangu zana zaliswalize mudiriya zahe Ngongwe zika mbili. Yapvo ye maraya wa Ngongwe wakandza wonese ukana lelo ngwandzao amani. Lelo ngwandzao wana ikao ngwadjo udjuwa wende nyuma ngama, wetsina unyesa matso, warudi wandje Ngongwe, wetsina unyesa matso. Wo ikao tsikubali nimdunge lelo, wo pvahe hadja wa handani uziwani, yo nde kapitali ya pvili, harudi hadja wa pvili handungu Dembeni. Apvo ngamroboka nasi wana ikao zi kapitali zahe Ngongwe warihamara. Apvo emi dja saya, tsidja wa handa Makorani, tsidja wa raru tsidja wa raru Mbude, tsidja wa nne Kurani, tsidja wa raru Kanzile, tsidja wa raru Kurani, wa raru. Kapvatsi mdji harumwa emidji 19 nadja wa mwiso. Yapvo wandru waamini ukana emidji 19, waamini ukana ze fikira zahatru ndizo ndjema, na nde ze fikira za utsanganya le bavu. Rangu ezama ikao mwananyasi andiso fanya hazi pvanu harumwa masiwa yanu, ne directeur de cabinet wa habari ya udzima wa utsanganya Ngongwe ne mabavu ya saya, uswari Mbadjini Ouest ne Mbadjini Est. Yo nde mana lelo, akwa karina kwa mlehe makati ya lilio, narenge anzima inu, ya mine suppléant wangu, ne direction de campagne hangu, directeur de campagne ya uzuria, ili ridje riambie masiwa yo mararu, au yo mane, ukana rangu lelo hata ye mwezi 23, riungu mwono ze fikira jimla zahe mhuu wahe daula, président de la République, riungu mwono ze fikira za directeur de cabinet ula Mbadjini, ngaridjo hendelea ndasi naye wandru ikao waimilia e candidature ya Monsieur Ali Said Bakari, ili riendese usoni, rihundre e député ikao ngufano nasi, ngufano neze fikira, oli wandru waili wendao, ngufano neze fikira mshindzi, nasi tianziani, eze fikira za démocratie participative. Apvo, ngamdjo kaza yapvo, ili line masuala, e directeur de campagne mfumo maili, sha ima ngamdjo kasi wandru mafundi, karina udjuwa ulimite ze masuala, kana kapvadja suala bi, sha pvaheya jawabu la tsudungana. Apvo ngayini suala ikao ngalidjo hudja, ngaridjo ulidjibu, heze ntsida zahatru, wetsina uteze fshere, wetsina utsoza adabu, sha ima hayini mndru raya, kade yende siasa ne baria, ya uzise izo yafikiri u, mangu mimi nimdjibu izo nifikiri u, wetsina unafiki. Ukana siasa hangu inu, kidja parabala unafiki. Mi wamba izo nifikiri u, wetsina démagogie, wetsina uramatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shamsuddin Al-Watani. Nidjuwe ekaya harumwa mtsanganyiho waho, awe ne soutien udja uibaliye nda washangire mwananyaho leo, kamfanya mahadisi yahe barnamaji yahawo, kamkubaliana uka hukana ndrongoo kadha, wakwandza uzidifanye ka hwende à l'Assemblée, ya usule bavu laho, kamfanya mahadisi entre vous ka programme iyo ngena nusu yahazo, ikao harenge, mdjo nda yazidi ayi après. Ama ndeli mdjuwa pia nyi ma journaliste surtout, kayo, la journaliste asila raya. Pvanu CRC, yo parti politique, ya mwana ze programme za mimi indépendant. Apvo mimi tsikana izo na kawania, harumwa le bavu, na ndo utadjirima, ni amani. Apvo lelo, ngamfikiri ama nyontsi pia ngaridjuwao, ukana kapvatsi programme ikao ibaliwa, ngayendo yafanyiwa maudo kana, pvanu, ze programme zilio, zo nde ze projet de loi, ne ze proposition de loi. Mimi, ze proposition de loi zangu, izo tsizitowa zontsi, harumwa ye campagne, tsina ushinda zidje pvanu, sha imma, izo romba omu, eka hawaswili, apvo zambiliwawo, harumwa Mungu, rikaye pvamwidja, ili ze proposition de loi kao, udjuka uzipveha, rikentsi, rizifanye, afikiri hama, zizitala mwe déclaration kao ndjo communiquer ipvanu, wo mtsanganyo wangu, ndami na Ali Said Bakari, kapvatsi nukta, hau masharti kao, riyafanye. Sha imma, holi uno mbali, uno mdjibali ohaye, ni ze programme kao wakazitowa harumwa campagne, ni ze programme zahangu kao zitowa harumwa campagne, amfikiri hama ze proposition de loi, ngaridjo ushinda riziwanie, haukana holi uno ndeni namwelewa, we mndru kao, yo ka pvamwidja ni maraya, yapvo remika ze proposition, udjo ushinda rizibali ndasi naye, riziwaswilishe, yapvo zambiliwa. Directeur, Stéphane Madi, Mlindji FM na Dunia Web. Swala langu nesa uka directeur de campagne waho katsi pvanu, tsikandza nidjuwe ukaya eba mdrubuzana katsi tayari mdje hunu hau pvanu ngena empêchement, ndeza tsongeza ukaya yo ukiri, harumwa janibu nusu wamba ngwendao, nusu wamba kwatsuenda, tsikandza nidjuwe, isha mrudisha, kadja kubali hau nge maudhu. Directeur de campagne wangu Badawi, katsina hata problème, hata pvasa pvasa yinu yanipara, yakaunambia kana nge hule mbapvi, ukanga mtuka si Mbadjini, nasi ukao sontsi pia si anu siku si urentré o Mbadjini, ngeridja hunu, amdjoze mpare mbeli zilio, hamba ngo ndziani, idjo kiri ari hundre pvanu, izo riombao, sha imma pvwe mana maudhura ruka katsi pvanu, apvari bwao, imafali, apvo kamuhimu nitowe, sha kapvatsi hata taabu, haini ndrongo kao wa mzito, rangu hale, mimi utsahe maraya, ili mana tsuparo djipveha pvahanu, niwanze maraya fetuze wala kao, wakonibala wanipve utengo. RCM 13. Swala langu kwezi tsikandza nidjuwe, mana uonesa ndrongo mbili hundra yao. Udunganwa nanyi ho mdjo msoutenir Bakari, hasibabu ndo una tengo no Bakari, hau nda ula mdjitoleo wa hazi wahahe ne expérience, hau huka udunga ze bulletin zaho wangwengwe ikao, waonese uka Bakari, meseda lazima atrende. Donc, harumwa ze mbili izo iyo wadunga swafi ndayi, eze bulletin zaho wangwengwe, hau Bakari mna tengweni. Anu, sontsi pia ngaridjo kasa ma scientifique, et mon pourquoi yo tsi science. Parce que pourquoi yo tourner autour de Egypte. Sha mdjo leza comment. Apvo katsamba tsidungu, Bakari pvo ze raison ngizo zindji. Sa ushinda ntowe ndzima. Sha, pvo sena leza pvanu, e raison ndani ya ndani, ukana par rapport no waili wendao, par rapport ne programme ikao, itwandziani raisi wa jumhuri, ikao ye wibali wa harumwa le bavu, Ali Said Bakari, tsi amini kana harumwa waili wendao, e programme inu, Monsieur Ali Said, udjo ibali ya ndro, holiho nde wasaya, yo nde handani. Ya nkado ya pvili, tsimwelezani kana mimi, ezo natrandziani, de démocratie participative, c'est-à-dire ndo udjuwa, izo maraya watsahao, rizitarajamu, ili rizipvehe ho tengweni. Holiho ne mahadisi nafanya, na mi ne maraya, holiho eze consultation nafanya, holiho, le rararo ulidjibu wawe, holiho maraya wao kao, wamnika 40,27%. Yapvo, izo pia zindjia pvo hari, harumwa masharti mendji, yakautsonga ridunge Ali Said Bakari. Swala, Nasifu Mwanji Abdu Alfadjiri. Nadhani djiwo upande wahe, hauka weleza upande wa ifikira mloni yo harumwa ye madéputé. Sha rikandza ridjuwe harumwa ye mamera ngo soutenir. O, amfikiri hama ye, le suala ngilo haraka sha imma bora usisiwa. Umuri lidjibu. Ukana sontsi pia ngaridjuwao. Ukana imamera pvanu ngadjo voti ma conseillers. Pvanu idjo kiri walo ma tête de liste lelo. Maudu ike kwa kaya. Ukana, apvo ngadjoka wenda, ufanye coalition. Sha imma, ngamdjuwa ukana, ze fikira mshindzi za ye raisi wa jumhuri, ne CRC, kaunde ya imili ye raisi, kwatsina candidat, harumwa le bavu la Ngongo. Ika nge, raha katsuju. Apvo, ukana ni mdru kaunda harumwa candidature, akubali e parti yahe, ili yende harumwa e candidature. Apvo Ngongwe, kwatsina candidature. Yo nde mana mimi, na azimia, nihimilie Monsieur Mohamed Ibrahim, kao holiho nde ze hazi yafanya, amono kanga zoshinda zibale manufaa, harumwa le bavu la Ngongwe, wone candidat eka hatria, harumwa wo maire, parce que pvanu pvara voti ma conseil, eka hatria, ngaridjo hima rimsaidie, ili djo shinda ili yawaswili, harumwa ye maire, wa ye Ngongwe, madame. Allez, le FPS, lelo. Uonesa pvanu ukaya kudjaiva siasa. no wa Komori haswatani, wahe le bavu la Mbadjini, wahurenge wahutrendeza wende candidat. Uonese daraja ikao ndo wasuli leo. Eba handa ze kampanyi zinu, ho bandi siasa inu, kutoza kifu. Udo djipange mndru hindrini, maudu, sunu wa Mbadjini. Hama nde ili namwambiani, kuze iyo nde introduction naifanya pvanu. Oliho ndeheli wa Mbadjini wanipara, oliho ndeheli wa amini ze fikira mshindzi yazibala usoni, na usu ze fikira za u développer i science hunu masiwani, kanga mdjuwao wendji harumwa nyi, kana ziya zangu zindji za kisayansi, za usomesa université, za bureau d'études. Leo, oliho ndeheli yentsi iliyo, tsidjitolea ili nitowe ze fikira mshindzi, za wendesa usoni yentsi, zitsanganye e siasa ni sayansi. Ngamfikiri, ele bavu la Ngongwe, wa amini, wakubali, wanitsaha, ili nitsirohe harumwa siasa inu, yapvo mimi ngamdjihentsu, ukana ntsirohe harumwa ze ndrongoo zinu, nikenda mi nawo, niwadunge, pvao wanidunge, rike pvamwidja, mhono kwa mkono, riwaswilishe ntsi yahatru, upvandru radje waswili, wandza Mungu. Ngamfikiri eka ina amini, eka ila plafond ila ndjeu, nde naamini le suala laho. Ukana kapvatsi mndru anidunga ha mataka. Mimi, tsidja pvanu tsika indépendant, kapvatsi mndru adjo subuti yambe kana kapvo mndru anihimilia, apvo haini wandru wakaunidunga, wakaudunga ze fikira mshindzi zahangu. Haini fikira nakauitra ndziani, mi uhadisi na mi ne maraya. E fikira nakaudja niyambe pvanu leo, rangu siku ze voti zatolwa mi hamiche, le candidat na Cour suprême, eza ze voti zakautolwa. Tsieleza e maraya, ukana ngarendao, raishilie, wala wandruma, ili ridjuwe eli zo kawenda harumwa ze voti. E maraya wawo, wao ndo watsonambia ukana holiho ndo wandru waili walio, holiho nde ze fikira mbili zilio, nde ze fikira zatrendewa ni CRC, nde ze fikira zatrendewa ni Orange. Yapvo, holiho ze fikira izo, wanirumu, ili nidje nihakikishe harumwa yentsi, ukana ngwadungao eze fikira zahe Ali Said Bakari. Apvo apvaha mbweze pvamwona mawandru walisolemewa, e majournaliste wao, hatsorenga masuala maili, ili ridjo ubayo mkwenzo. Tsidjo djibu inge tsi undru suala la raya. Kaondo ndo mfanya za kuna mina. Aya, bonga mje njoji. Monsieur le candidat, ze ndrongoo watekeleza yapvo ndrongoo za mndru dhwamana. Mimi mze wao, ngamsoutenir, aze fikira. Pvanu mimi Hamada we, mimi je ne suis pas capté nulle part. Mimi ntsu unga mwanadamu, aze fikira zahe, ha hali ya handza wezi. Basi ngamwambio shabaha nkuu wafanya pvanu, ala wangwengwe kwa jalati. Uwe mndru ana indépendant, nawe na nzaza yao, ni mshindi mdru wa troisième. Halafu, pvanu mwanadamu, il faut savoir faire la part des choses. Entre les deux candidats, mndru ahundra 20% na mndru ahundra 40%. Yapvo y a pas photo. Sabu ngono, ngawe dans la logique des choses. Ami ngamshukurio na hu, amba mi nde mze wao. Eni sardonda nafasi ngamdjo onana rihadisi, parce que nga, au moins leo tsiono, mwana mkomoro, adjuwa iso anendao. Qui n'est pas un kamikaze qui fait n'importe quoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngosikilize, docteur. Pvahanu nkuifatia yapvo ni mze wahatru. Bon. Yapvo marahaba mendji, teko djitukufu, mwadunga ye séance rangu sarandisa taba, na ringule Fatiha kwesi. Fatiha. Ahima. Sadi, tawaram. Abdou Zaki. Ha? Zeba lau, zibila, mze amba nzira. Ngala ndjaula djasilo ke karibu. Ai, karibuni, Sufyan. Rari ya kadre. Quand même, tsamazi wa bo.